just. Head valentiinipäivä, mis sõbrapäeva teile. Ma olen siin kodus, mul on oma roosidega väga asjakohased pidžaamad seljas ja kell on tegelikult alles mingi 9 just sai ja on kolmapäev. Aga mul on lihtsalt nii kuidagi kiire nädal. See on see nädal, mis te nägite eelmises videos tegelikult, kus ma filmisin ka neid toiduklippe terve nädal. Ehk siis mul on kõik asjad nagu praegu selles hetkes enda jaoks nagu segamini. Ma pean teiega jälgima, mis asi läheb, mis videosse, kus ma tahan mida filmida. Ja tööl on ka nagu mega kiire, obviously kõik asjad korraga, nii et siis ma mõtlesin, et täna hommikul, kuna on nagu nii treenivaba päev, ma magasin natuke kauem ja siis hakkasin juba voodis natukene tegin tööd. Nüüd ma kuni lõunani teen kodus veel tööd, siis ma lähen lõunast kontorisse, sest meil on uue tervisekindlustuse treening täna kõikidele töötajatele. Meil hakkab uus tervisekindlustuse periood jooksma ja siis meil on Confido kindlustus töötajatele ja Confido siis teeb meile treeningu, aga kuna mina olen nagu see projektijuht nii-öelda meil kontoris selle asjaga, siis ma tahaks ikka kohale minna. Ja siis mingi kaheni ma olen äkki tööl ja siis ma lähen juba meiki, aga sellest ma räägin teile natukse aja pärast. Igal juhul jah, siuke kreisi nädal. Need toiduvideod on ka siuksed, mida ma filmin pikemal perioodil, ehk siis ma kuidagi tunnen hästi kurnatult ennast peale nende toiduvideode filmimist. Ja ma pean üldse mõtlema nagu terve päev, et kas ma filmisin seda toitu, mis ma söön, mida ma järgmisena tahaks süüa teha. Ja siis nüüd muidugi ma mõtlesin, et kuna valentinipäev on ka natukene tegusam, siis see toiduvideo on ise juba hästi pikk, et ma tahtsin teile selle teha eraldi. Et siis ma saan teile natuke detailsemalt näidata seda päeva, ilma et kõike toiduvideosse lükata. Aga jah, ma selle toiduvideo tegelikult lõpetangi täna või homme nagu ära, et siis nädalavahetus siin videos veel tuleb ekstra otsa. Palju filmimist see nädal. Ja muidugi on kuu keskpaik, mis tähendab ka mul raamatuklubis seda, et me valime just parasjagu uut raamatut, mis tähendab rohkem siukest aktiivsust raamatuklubis, et me kõigepealt hääletame, mis raamatud võiks olla valituks, siis me hääletame finaalis kõikide nende populaarsemate soovituste vahel. Siis nüüd täna ma tahangi kiiresti teha enne kontorisse minekut ühe paari minutilise klippi, kus ma siis announcein selle, mis raamat see on. Ja hästi palju samme, mida meeles pidada väikseid. Ja koostöödega on ka mingi kiire periood, aga õnneks on ka lõpusirgel, et mul on üks koostöö vaja see kuu veel filmida ja siis peaks olema paar nädalat kindlasti mingi pausi, kus ma ei pea üldse selle peale mõtlema. Anyway, palju asju on mõtetes ajud ragisivad täiega, rääkimata siis koduteemadest on ju, mis tänaseks ikkagi ei ole midagi väga suurt selgunud, selles mõttes, et nagu paljud inimesed elavad juba sees nendes ridakates siis, kus me kolime ja selles nii-öelda group chatis, mis meil on oma piirkonnas, on juba selgunud päris palju mingid veidreid asju, mingi kanalisatsiooni probleemid asjad, et mõnes mõttes mul on nagu hea meel, et meil see ülevaatus nüüd 2 nädalat siis edasi venis, et nüüd lähipäevil siis peakski teada saama, et kas see korduv ülevaatus läheb hästi ja millal siis see actual kolimiskuupäev on, sest et noh, mingi periood meil juba räägiti, et äkki juba eelmise aasta lõpus, nii et tegelikult nagu siukest realistlik ootamist oleme me juba teinud mingi 2 kuud, et sa nagu ootad, et äkki järgmine nädal. Palju asju mõttes periood on mul praegu. That's beside the point, sest täna on valentinipäev ja ma ei tea eelmine aasta millegi pärast. Valentinipäeva video oli mingi mega populaarne. Ma ei tea, kas teile lihtsalt meeldib sassi näha või lihtsalt nagu siukene cute püha, aga ma mõtlesin siis, et ma filmingi tänast valentinipäeva. Peale seda treeningut siis jah, mõtlesin mulle meiki ja siis meil on sassiga romantiline õhtusöök planeeritud. Ja siis ma mõtlesin, ma lisan siia videosse ka veel paar päeva hiljem nagu nädalavahetuse tegevused, mis mul on ka planeeritud mõningad siuksed huvitavad võibolla. Aga esimese asjana ma nüüd, kuna kell on 9 läbi, söön oma üleööpudru ära, siis ma käin käbänaalaga uues pesus ja siis ma hakkan veel tööd tegema kiiresti, enne kui ma lõunast vean kontorisse minema. Who?
olen nyt takaisin kotus. Ja täiega rahul meigiga. Miks ma üldse meigis käisin? Lampist kolmapäeval. Mul on terve nagu jaanuarikuu on olnud sõike veider nagu tunne või mul ei ole olnud seda nagu head enesekindlat tunnet. Ja muidugi aastavahetusel ma käisin Keili juures meigis ja siis ma ka nagu see meik annab nagu palju juurde, aga kuna ma sellel hetkel ei olnud nagu oma keha või füüsilise vormiga väga rahul, siis see ei olnud ka see nagu full hea enesekindel tunne, mida vahepeal nagu on nii tore tunda ja siis kuidagi meil oli ammu juba planeeritud see valentinipäeva õhtuseks asjiga. Me lähme sinna Kadriorgu jälle Lapini, et Itaalia restorani, et sõike romantiline date, sest kogu selle kodu planeerimise ja kõigega me ei ole nagu suht üldse koos aega veetnud, et me oleme küll nädalavahetuseti siin koos, aga mul on nagu raamatuklubi asjad, ma mingi teen koostöid nädalavahetuseti, et me muidugi räägime õhtuti, vaatame koos telekat, aga siukest nagu full kvaliteet aega pole üldse saanud veeta üksteisega, nii et me kohe mõtlesime nagu, et aga teeme valentinipäeval midagi, et see on siukene nagu armas püha, kus me saaks midagi koos teha ja siis eelmine nädal lambis oli lihtsalt mingi fuck it, ma lähen meiki, sest et nagu ma tahaks ennast ilusalt tunda ja siis seda enam nagu erilisem, millised see teid tundub ka ja ma teadsin, et kui ma ise teeks meiki, et muidugi see on ka ilus, aga mul nagu ei ole ikkagi seda nii korrektset kätt ja siis ma vaatasin nagu ringi, et muidu ma käingi Keili või Jenny juures, aga neil on alati mingi kuu aega kõik ette pukitud. Viimasel minutil saada nende juurde on suht võimatu. Ja et ma leidsin Instagramist mingi Star Studio ja tundub, et seal on venelannad teevad meiki ja minu arust kõik need mingi viis või kuus meikerid, kes seal on, kõigi pildid olid nagu mega ilusad, korrektsed ja muidugi ma olin veits nagu närvis, et ma ei tea, kas see on piisav, kas nad teevad ilusti, kas ma jään rahule. Tihti peale, kui ma käin meigis nagu kellegi võõra juures, siis mul on see tunne, et see ei ole piisavalt tugev. See ei ole nagu minu üks nii efektne, sest ma kannan kogu aeg meiki. Seda muidugi meiker ei tea ilmselt on ju. Aga igal juhul ma olen mega rahul. Täiega lihtsalt mul on nüüd vaja need lokid täiesti üle teha, sest et kuigi ma mõtlesin, ma teen soengu juba enne tööd valmis, et siis nagu praegu läheks vähem aega, siis kahjuks need on kõik ära vajunud. Nii et ma teen lokid üle. Mul on paar tööasja vaja teha kiirelt, mis nüüd vahepeal tulid, kui ma meigis olin. Ja Lambist Loverte pakk. Let's unbox together, sest et ma ei tea, mis siin on. Loverte on siuke, kes nagu lihtsalt saadab. Kunagi nad küsisid mult, kuhu saata esimese pakki ja peale seda nad lihtsalt nagu, nad ei küsi enam üldse, nad lihtsalt saadavad mingid asju mingi iga kolme kuu tagant umbes niimoodi. Siin on siukene X/Cosmetics, äkki see on ripsmaseerum või? Armas Karin, siit pakist leiad meie lemmik X/tooted, millega oma loomulik ilu järgmisele tasemele viia. Ripsmaseerum, kulmuseerum, silmapadjad, sooduskood sulle ja sinu jälgijatele. Loverte lehel X/tooted koodiga Karin Larven, kuni märtsi lõpuni -30%. Võib see? Ah, siin on joon laud, vaadake, et saab ripsmed siia alla panna ja siis saad vaadata, kas ripsmed on kasvanud. Ah, ma teen selle katsetuse kindlasti. Igal juhul mul tegelikult on ka mingisugune ripsmaseerum praegu, aga ma kuidagi ei ole viitsinud seda kasutada. Ma seda mingit Olaplexi ripsmaseerumit kunagi kasutasin tõesti mingi 3 kuud ja ripsmaseerumiga ongi niimoodi, et kui sa seda kasutad järjepidevalt, sul ongi päriselt kogu aeg ilusad pikad paksud ripsmed, aga muidugi nad on nagu kallid tootad minu arust, et ongi pigem siuke asi, mida mulle meeldib enne suve teha, aga eyebrow conditioner on ka, te teate, mulle meeldivad porati kulmud, mida paksem seda parem, mu kulmud rukka alati naerab nagu, et kas pigem suured või pigem väiksed, ma mingi kellet sa küsid nagu nii suured kui vähegi võimalik. Siis on siin siukene eyelash seerum. Hakkan siis neid kasutama nüüd. Olen meigi kotti, siis ei unune kunagi ära. Ja X/Awakening Eye Gels. Need on vist need keelipadjad, mis käivad silma alla. Aha. Ongi siuksed keeljad padjad. Need siis on nädalavahetusteks, ma arvan, või õhtuteks äkki, kui ma tahan telekes ennast poputada. Mul on reaalselt pool tundi aega enne, kui me hakkame minema. Ja siis me panime kella 5 juba õhtusöögi, sest et lihtsalt siis me ei jõua liiga hilja koju, jõuame mingi 7-8 siis juba koju. Kuna me sööme ka tavaliselt õhtusööki 5-6 ja mul on kõhtegelt juba mega tühi, siis mul on hea meel, et me hilisemaks ei pand. Aga ma teen kiirelt mingi 2-3 tööasja ära, kiirelt lokid ja siis vaatame mu outfit üle, mis ma loodan, et sobib siia, sest on veits siukene nagu teissugune outfit kui mul tavaliselt. I was never the one to write up a song for just anyone. I was always the one to find myself lost in all conversations. Oh, 'cause I've always been told that things will unfold if you keep on waiting, but then you came along and proved me wrong. Ma panin selle About You mingi suure leegeri pusa minust või mis papi pusa. Siis valge triksärk on siin all ja see miniseelik on ka About You's ja mu kauboi saapad. Väike käekott, et siis on siukene, ei tea, teistmoodi outfit kuidagi, tundus cute. Ja ma panen siia pika mantli peale, et siis jalad on ainult autos paljad ja mantel on peal, et restos on nagu nii soe. Everybody
Cause I've always been told that things will unfold if you keep on waiting. But then you came along and proved me all wrong. I was so mistaken. Cause you glue all the pieces back together. Yeah, you take all my wrongs and make them better. Yeah, you're making me wanna try forever. I feel so free. Oh my sweet baby. Never the one to give up the ghost. Now I was so stuck, I kept on playing my part, wanting to give up cause nothing was changing. But with you it's so clear, and now that you're here I see colors in every spectrum. Cause I finally learned my lesson. Cause you glue all the pieces back together. Yeah, you take all my wrongs and make them better. Yeah, you're making me wanna try forever. I feel so free, oh my sweet baby. In a world of boys, he's a gentleman. Putting our life in boxes, erasing the memories so you won't notice. I'm taking the time to focus. You're by yourself, I'm by myself. Wish I could solve your problems. Reetana päivi, mä teen nyt kotokonttorit. Mä tahtsin vielä rääkkiä meidän valenttinipäivä tiitistä, se läks nagu nii hästi. Mulla on niin ihea meel, et me ikkagi otustasime esiteks välja minna. See ei olnud mingi kõige soodsam resto, aga see oli nii hea toiduga. Mulle meeldis esiteks, et me saime parkida seal ees. Lisaks seal oli hea teenindus ja hea toit, et tõesti isegi eelroad olid head. Need saiad, lihtsalt need soola ja küsla saiad, mis toodi lauda, me küsisime hiljem uue korvi juurde, sest need olid nii head. Siis eelroaks me võtsime tiiger krevetid, mis tegelikult olid pearoa menüüs, aga me võtsime need tiiger krevetid jagamiseks eelroaks ja siis oliivid ja need olid hästi head mahlased ja suht suur ports oli tegelikult neid tiiger krevette. Pearoaks me võtsime mõlemad steigid, sest steik on siuke asi, mida me kodus ei oska nagu ise teha. Ma tean, et seda peaks tegema kuidagi võiga ja on erinevaid õpetusi, aga lihtsalt nii palju, kui ma olen proovinud, mul ei ole kodus kunagi nii hea tulnud ja nii hea küpsusastmega, nagu ma tahaks. Ja isegi restoranides minu steik on siuke asi, mis isegi kui süütad näiteks medium ja well done ja rare, et need on kindlasti mingisugused teatud küpsusastmed, mis on universaalsed ja mis võiks olla, noh, et kui nagu paperil vaadata, mis on well done, siis seal on kirjas ilmselt, mida see tähendab, aga ma olen saanud nii palju erinevaid meediume igal pool, et see ei ole isegi naljakas. Mõni meedium on full verine, mõni meedium on full läbiküpsend, et see ongi siukene vahepealne asi, mida ma tahan. Et mulle meeldib, et ta on võibolla minimaalselt roosa seest, aga põhimõtteliselt ikkagi läbiküpsetatud, aga mitte full kuivatatud, et selline meedium well, ma ütleks, on minu isiklik ideaal steak, aga tihti peale see küpsetatakse üle. Ja selles restos see küpsusaste oli täpselt siuke, nagu mulle meeldis. Ma muidugi selle ettekandjaga rääkisin läbi ka, et kas see on roosa, ma tegelikult roosat ei taha, mida see teie jaoks tähendab, et üritasin seletada täpselt seda, mis mulle meeldib ja see oligi täiesti ideaalne. Ja siis me jagasime lõpuks ühe tiramisu sassiga, kuigi tegelikult kõhud olid suht täis juba selleks pointiks. Aga kuna me tihti peale ei käi kuskil, siis me mõtlesime, et võtame magusamsu ka ja kuidagi nii tore oli koos olla. Mul on mega hea meel, et ma käisin seal meigis, et see tundub võibolla natuke siuke overkill. Ma isega mõtlesin, et kas on mõtet, et see ei ole mingi suur üritus. Nagu kes ma olen omast arust, et ma mingi meiki lähen lihtsalt mingi kolmapäeva õhtusöögi jaoks, aga teises küljes see oli valentinipäev ja ma tahtsin, et see oleks eriline ja see andis mulle nii palju endale. Enese kindlust, head tuju, head vibe ja ma tundsin ennast mega hästi. Sass mingi pildistas mind terve õhtu, Sass on full Instagram husband lihtsalt. Ja ma sain ilusad pildid ja ma ei tea, lihtsalt kuidagi nii wholesome õhtu oli see valentinipäev see aasta meie jaoks. Ja kohe on siuke tunne, kui koos käid kuskil ja lihtsalt olete koos ja räägite juttu ja istud elades, kui te olete dinneril, siis see kuidagi sidega tugevneb minu arust kahe inimese vahel, et kohe on palju süksem lähedasem tunne jälle koos olla, et sa tihti peale ikkagi igapäeva rutiinis võib ära kaduda, kõigil on tööasjad, oma asjad, ma ei tea, mul on mingi draamatuklubid, et muidugi me räägime nii-öelda kogu aeg oma vahel, aga lihtsalt see hästi tugev side, et see on siuke asi, mida peab minu arust kogu aeg toitma ja sa peadki selle kallal vaeva nägema, pead käima teitidel nii palju kui võimalik ja lihtsalt proovima seda jälle nagu meelde tuletada ja ma tunnen lihtsalt, et see oli nii
itekäs valentiinipäivä. Aga nüüd, kuna ma olen kõik ülejäänud päevad see nädal olnud kontoris, kas või pool päeva, ja tavaliselt mulle meeldib ikkagi üks või kaks päeva kodukontoris olla, siis ma olingi täna nagu, et kategooriliselt keeld on kontorisse minemast. Ma mõtlesin, ma teen kodukontorit. Kohe 5 minuti pärast meil hakkab see igareedene kõne meie sisearhitektiga. Ma teen selle kõne ära, siis ma teen siin koduse tööpäeva ära. Ma vahepeal käin mu poes, postkontoris, mingit siuksid asju ka, aga üldjuhul sugune rahulik reede. Et kolmapäev oli nii meeleolukas juba ja tegud rohke, et ma üritan täna veits vabamalt võtta. And you I will always remember when I'm dancing around with someone better. Until then I will pause forever, keep taking my time through boxes and light. We were so good at flying, but we can't keep flying. We keep getting stuck on the wrong side of the mountain. We were so good at trying, but we can't keep trying. Meil oli sisekujundajaga siis kõne ära ja me arutasime täna paar asja. Ma näitan teile lihtsalt detaile, mis me arutasime. Võibolla kellelgi on jälle huvitav seda näha, aga siis ma käisin ka postkontoris. Ma tellisin endale ikkagi Saksamaalt, ma leidsin mingi soodukaga korralikud ratsasaapad ja ma olin mega elevi. Olidki mingi -15% soodsamad ja ma käisin neid täpselt samu saapaid proovimas kuskil Mustamäel ratsatarvete poes ja siis ma teadsin täpselt, et mis mu sääre pikkus on. Et hästi veidralt on need asjad kuidagi. Hästi palju sõike standard kõrgus, sääre kõrgus, ehk siis kui kõrge see saabas on mingi 47 cm ja minul on 43 sevis. Ehk siis nad on liiga pikad mulle enam ei olnud, siis enamus sääre ümber mõõdud on hästi peenikesed, et nagu hästi peenikestele ja pikkadele inimestele on ratsa saapad tehtud ja hästi palju valikut on siis. Aga siis mul saigi selgeks, et mul on XL sääre laius, mis nagu minu arust tavainimesena vaadates ei tundu XL, aga ju siis ratsamaailmas on XL sääre laius ja extra short sääre pikkus. Ehk siis ma tellisin Saksamaalt need saapad ära, ma olin 100% kindel, et need mulle sobivad, sest ma olin proovinud neid siis juba siin Eesti poes. Ja siis nad tulid kohale, ma proovisin neid ei lähe jalga, ma ütlesin nagu what the hell on ja. Ja siis vaatan, okei, karbi peal on 39 suurus, aga karbi sees on 38 suurus jalatsed ja siis ma pidingi postkontoris käima, sest ma pidin need Saksamaale tagasi saatma. Õnneks suht normaalne teenusepakkuja oli, et nad maksavad mulle selle transportikulu kinni ja saadavad uued saapad siis. Aga jah, siuke nüüd tüütu asi. Mingi mega masendav ilm on, ma arvan, et ma täna ei lähe kuhugi. Teen veel kodus tööd, aga lihtsalt siis kuna vannitubades on ikkagi kroomist segistid, siis pidime ka võtma hõbedased eritellimuskappide nupud ja otsustasime selliste kasuks, et ta ei ole täitsa selline laikiv moderne omapärane ikkagi, aga ta ei ole ka täitsa tuhm ja tume, sest neil tuleb üsna tume puiduga kapp vannituppa, nii et see on sükka asi, mis me siis otsustasime täna. Siis me tellisime ära kõik oma kardinad ja nagu te näete, jah, me tellisime need IKEA-st, sest et reaalselt kogu rigaelamu kardinad 5000, aga rigaelamul oleks olnud ma arvan mingi 5000 plus kardinasalongist, mis tundus väga-väga kallis ja overkill, sest meil ei ole mingid mega super nõudmisi võibolla, aga siin on siis sellised natukene õhemad küljekardinad, need tulevad siis eluruumidesse ja kabinetidesse, ka sellised rohkem maalähedased. IKEA-s oli kusjuures väga ilus valik, me olime väga üllatunud, et sealt kõik võtsime. Lihtsalt me peame enam nüüd tõmbleja juurde viima. Ilmselt tõmbleja võtab ka Paides paarsada eurot, et neid lühemaks teha, aga ikkagi mõjame tunduvalt kokku võrreldes kardinasalongiga. Siis selline linasem kardin, see on siis pimendab ja see läheb siis magamistuppa ja hetkel siis üleval neljastuba jääb tühjaks, sest see on kunagi lapsetuba, et sinna paneme ka kohe kardinad ette pimendavad, et lihtsalt siis on kunagi see olemas ja ei pea uuesti hakkama otsima. Ja muidugi igasse tuppa ka siis need päevakardinad sellised läbipaistudest jõhukesed ja nad on samas sellises linases stiilis, ma ütleks. Et ja siit on näha, nad on ikkagi õhemad, nii et saime need ka tellitud ja sellised samasugused mustad kardinapu uud tulevad ja tellisime need ka ära, et saame siis minna homme ilmselt IKEA-sse neile juba järgi. Ja järgmine nädal saan siis Paides viia õmbleja juurde. Ehk siis mõningad asjad ikka saavad juba tehtud, lihtsalt ongi paljud asjad veel väga ootel, et lingid on ootel, kohe kui me saame võtmed, siis saaks ära tellida. Ja ma näitan teile jooksvalt siis neid asju, mis me tellime ka, aga lihtsalt praegu on jah see mure, et meil ei ole võtmeid, me ei tea, millal me võtmed saame, kas kordusülevaatus läheb nii, nagu me planeerime, and so on. Aga see oli meie tänase kõne kokkuvõte ja ma teen nüüd siis, nagu mõtlesin, paar tundi veel tööd ja õhtusöögin ongi aega praegu kuskil 3 tundi, et siis teeme mingi mõnus õhtusöögi ka, kui kell saab 5. Putting our life in boxes, erasing the memory so you won't notice, I'm taking the time to focus. You're by yourself, I'm by myself.
Kell on suht palju tegelikult juba, kell on 6, tavaliselt ma tahaks 5 süüa, aga mul on nii palju tööd kui tegelikult täna ja ma pean veel edasi töötama ilmselt õhtul, nii et läks veids lappamajaliselt, aga ma hakkan tegema sellist riisipada. Ma teen kõik siis suures potis ja see pott läheb pärast siis ahjuga, siis sellikene anum võiks olla, mis ahju läheb. Ja ma panen siia üsna palju õli põhja, mingi supilisika täis vähemalt. Siis ma pruunistan, võin öelda praen pruuniks mõlemalt poolt ja ühe paki kanafileed, see on siis sassine, mul üldjuhul ei meeldi niimoodi kanafile, ma ei tea, mul on mingi ikk praegu. Ja üks pakk on kana kintse, ehk siis need on kintsud, et ma lõikan endale selle naha võtan ära. Ei taha seda naha rasva, aga see kintsuliha on minu arvaks maitsvam, ehk siis ma võtan naha ära ja praen samamoodi need kintsud siis endale. Ehk päris palju liha läheb sinna poti põhja kuumal kuumusel ja hästi palju broileri maitsainet panen ja panen soola ja pipart. Kuskil 5 minutit mõlemalt poolt. Ta läheks üsna pruuniks, ta ei pea päris valmis saama, aga siiski. Siis ma lisan ühe hakitud sibula ja küüslauku sinna. Pruunistan ka, kuni nad on sellised klaasjad. Siis lisan niimoodi kuivalt kuskil 200 grammi riisi on ühe selle poti kohta. See on siis 4 portsu keskmiselt sellised. Ja seda sama kuiva riisi seal lihtsalt alguses ka natukene kuumutan selle sibula ja küüslauguga ja see liha on sinna jätnud sellise oranžika mahla, ehk siis ta läheb kõik hästi maitsekaks seal kokku. Siis ma valan ühe tassitäie kuskil 200 milli äkki, 400 milli, ma ei tea, üks tassitäis kuuma puljongit peale, sinna ma panen lihtsalt kuuma vett üks kana puljongi kuubik. Lasen sellel veel põdiseda, siis üks purgi täis sellest kookospiima, see on light coconut milk ja siis segan selle kõik kokku, lisan sinna siis riisi ja kookospiima ja kõige segule siis ühe sidruni maha ja siis need pruunistatud kanad lähevad ka sinna potti veel ja see kogu põdisev segu läheb siis ahju kuskil 190-200 graadi juures. Retsept näeb ette, et pool tundi, aga minu arust ta jääb nagu veits vesiseks siis, et mul üldjuhul on mingi pool tundi ta ära, siis ma segan ja hoian mingi 15 minutit veel. Et siis ta on hästi sellikene orsolaadne, kreemias, ülimaitsekas riisipada. Tõesti nagu nii maitsev. Eks ma panen omale siin peale ühe sarja. Ma Yellowstone'i vaatasin ära muideks. Mäletate, ma vaatasin ühte USA country sarja ja seal oli 5 hooaega ja nüüd see on mul läbi. Aga Yellowstone'il on paar spin-offi, ehk siis üks, mida ma praegu vaatan, on 1883 on selle nimi, kes on siis peaks olema aset leidnud nagu sellel 1883 aastal selle sama rancho alguslugu, mis oli siis Yellowstone'i sarjas, ehk siis jõgene same but different. Ja loodatavasti mingi tunni aja pärast siis 7 saan õhtusöögi, aga nagu nii pean palju tööd tegema, nii et pole hullu, kui täna natukene hiljem söön. Together. Oh God, I miss you.
lugesin oma raamatu lõpuni ja nüüd ma pean tööd tegema. See, mis ma eile õhtul ütlesin, ma pean tegema, ma ei suutnud. Ma tõmbasin selle Exceli lahti ja siis mul lihtsalt taju oli nii kärsand, et ma mõtlesin, et see ei ole nagu väga hea aeg tööd tegema hakata, nii et ma lihtsalt puhkasin eile õhtul, aga mul on selline huvitav projekt see nädalavahetus. Eestis on sellised asjad nagu värbamist, turundus, auhinnad. Personali inimeste auhinnad on need seal samas nagu marketing, tööandja branding, mis on minu töö. Ja eelmine aasta oli seal ka minu arust üle 100 firma, kes seal siis osales oma projektidega, et sa ise kandideerid sinna. Siis seal on mingi 10 spetsialistiga žürii, kes siis hindab kõiki neid töid ja siis jagatakse seal erinevates kategooriates auhindu. Ja seal on välja arvatud kategooriatele ka üld 3 auhinda. Minu arust mingisugune special mention, siis on hõbekala ja kuldkala. Kuldkala on siis kõikide kategooriate kombineeritud nii-öelda võitja parim, kes siis žürile meeldis. Ja arvake, kes eelmine aasta võitis kuldkala 100 firma seast. This guy. Nagu, mind you, eelmine aasta hõbekala oli Bolt. See oli lihtsalt täielik surreal moment ja ma ei ole üldse mingi karjääri inimene, ma ei ela karjääri nimel, ma ei ela töö nimel, aga ma olen ikkagi kohusetundlik, nagu te siin ka näete. Iga pühab on video, sest ma kuidagi ei oska teistmoodi. Ja tööl on mul täpselt sama, et mul on mingid asjad, mida ma pean tegema, mul on to-do list, ma teen neid asju, ma üritan mõelda mingid ägedaid videoprojekte meile tööl ja olla nagu lihtsalt tubli töötaja. Ja see auhinnatseremoonia tuleb nüüd uuesti. Ja kuna ma võitsin kuldkala eelmine aasta ja Bolt võitis hõbekala, siis mina ja Kati, kes töötab Boltis, me oleme nüüd kutsutud selle aasta žüriisse. Nii veider on mõelda, nagu kui mõelda igasugused auhindade peale, näiteks Oscarid ja Grammyd ja mis iganes, et päeva lõpuks seal on lihtsalt mingisugused inimesed, kes nagu avaldavad oma arvamust ja hääletavad sinu poolt, on ju, et see ei ole tegelikult see, et sa oled maailma parim või midagi, sest see on nii suhteline kuidagi, on ju, mis keegi arvab. Eks siis mida rohkem ja vanemaks ma saan, seda naljakam ongi sellised asju mõista kuidagi. Ja reede põhimõtteliselt mingi peale lõunat saadeti need tööd ja ma pean 36 tööd läbi vaatama täna. Või noh, pühapäeva õhtuks on vaja, see on nagu deadline, et sa saadad reede pärast lõunal ja suitad, et mul on pühapäeva õhtuks vaja see suur töövalmis teha, siis ma mingi I don't work on the weekends, vaata. Aga kuna see on nii hea võimalus lihtsalt selles žüriis olla, et näha, mida teised firmad teevad, sa näed kõikide töid, isegi neid, keda sa ei hinda. Sa saad lihtsalt vaadata, mis projektid inimestel on, kuidas nad neid ellu viisid ja see annab tegelikult nii palju head sisendid su oma töösse. Aga nüüd ma siin siis olen laupäev kell 12. Sass pani mulle suure monitori üles. Ma mingi 2 tundi võtan täna ja vaatan, palju ma jõuan ära hinnata. Ma loodan, et ma jõuan need kõik ära teha. Võib-olla see on natukene liiga ambitsioonikas, aga eks näis. Ma teen 2 tundi ja siis me oleme Sassiga poodidesse. Wish me luck. And I read your letters and look at your pictures. Oh God, I miss you so bad. It's been so long. Töötamisest pausi ja käisime paaris poes, me käisime Ikeas kardinate järgi, need me jätsime autosse praegu, sest ma viinud õmbre juurde, aga siis me käisime rahvaraamatus ja ma olen rahvaraamatu lugemissaadik nüüd, nii et ma saan iga kuunilt valida 2 raamatut. See kuu ma valisin siukse Project Hail Mary, see on suht kuulus raamat mingist astronautist, märtsikuu raamatuklubi official valik, nii et ma valisin selle, et siis ma olen see olemas märtsikuuks. Ja üks raamat, mis ma olen suht kaua juba tahtnud, see on suht sõike sügisene tegelikult, minust oktoobrist oli hästi sõikene populaarne valik inimestel, aga kuidagi ma ei jõudnud selleni ja sõike põnevik, Donna Tartey, The Secret History. Väga palju mixed reviewsi on sellel, aga peaks olema sõike mõrvamisteerium põnevik ja ma võtsin hardcover, ehk kõvakaanelise. Tavaliselt mul on pehmekaanelised raamatud, aga lihtsalt
see Kõvakanenne tundus nii äge ilus. Ja üldse see Viru rahvaraamat on just nii vibes ja üldse sellikene päris raamatu pood. Hästi mõnus on seal olla ja Sass võttis ka endale mingi manga. Ja siis me käisime Decathlonis, paljud teist soovitasid seda ratsa tarvete nurka seal. Ja muidugi mega tore on näha, et üldse ratsutamine on niimoodi eraldi välja toodud, aga seal oli minu suht nagu kesine valik, aga ilmselt seal käibki suht palju rahvas, sest valikut oli vähe nagu ära ostetud, oli tühjad riiulid. Aga kuna ma tahaks ka musta komplekti juurde pruuni komplekti endale ratsutamiseks, et ma saaks neid vahetada, siis ma leidsin sellised pruunid kindad ja nad on seest nahast. Jah, sellised basicud lihtsalt. Aga nüüd enne, kui mul on veel vaja hinnata 14 tööd selle konkursi raames, siis ma mõtlesin, ma teen õhtusöögi ära ja üks kiire retsept, mis on ka üks mu lemmik, on lasagne, et ma praen lihtsalt hakkliha sibulaga ära natukene, siis ma valan sinna peale 500 grammi tomatipüreed ja selle sama tomatipüreed topsiku täiega veel vett, et oleks hästi sellised vesine hakkliha segu. Siis ahjuvormi või minu puhul suure poti põhja, mis ma ahju panen, hakkad siis laadima lasagne plaateiga kihi vahele siis seda hakkliha vesist segu. Lisaks siis soola, pipart ja ma panen ka basiilikut tihti peale, et see sobib selle tomatipüreega. Lõpuks on vist kokku 4 kihti, kui ma ei eksi. Ja viimase 2 kihi vahele ma panen ka lahjat juustu, et ma mingit juustukasset eraldi ei teegi. Ongi lihtsalt sellikene tavaline basic lasagne ja lahja juustu natuke vahele, aga ta jääb ikkagi hästi kreemine, ta jääb hästi juustune. Imenust ei oleks seda juustukastet siin üldse vaja. Ja siis ma panen ta ahju 225 graadi juures 25 minutit, et veits peale viite, siis saame süüa oma mõnusa sooja õhtusöögi ja siis ma hindan neid konkursitöid edasi. Kell on 7.15 õhtul ja ma ei ole oma samme ära teinud. Aga see nädal on üldse olnud tööl mega kiire ja ma pean samme tegema kolmapäev, laupäev ja pühapäev. Ja kolmapäeval te nägite, mul oli valentiinipäev, mul oli töö juures asju ja ma lihtsalt füüsiliselt ei oleks jõudnud jalutama minna, kui ma ei oleks just peale õhtusööki näinud, aga ma ei viitsi nagu mingi mega ekstreemne ka olla. Kuigi täna oli sama, et nagu suht kiire oli, mul oli need asjad vaja hinnata ära, žüri asjad, aga teises küllest mingis kohas tuleb see piir nagu, et tegelikult sa saad minna, tegelikult sul on vabapäev, tegelikult ma oleks saanud isegi võibolla hommikul minna ja hiljem õhtul teha neid žüri asju. Ehk siis kolmapäeva pärast ma ei stressanud, sest et see on sellegi inimlik ja see ongi okei vahepeal mingid erandeid teha, aga kui sa näed juba, et sellest tekib muster, et sa kogu aeg ei pea enda lubadustest kinni, sest sul on mingid vabandused ja mingid ettekäänded, see on kõik meie enda, nagu minu suhe minu endaga, ehk siis ma pean nendest asjadest kinni pidama, aga tean, kas perspektiivis mul on hea meel, kui ma ikkagi jälgin neid reegleid ja nad on niigi inimlikud ja mõistlikud reeglid, et natuke ennast liigutada ka päeva peale. Kolm korda nädalas on need sammud ainult ja ma ei tea, miks ma olen lihtsalt nagu nii kolles. Ma tean, miks, sest need ilmad, mis on uues, on lihtsalt täiesti kreisid. Vihmane tuulin on täna libe. Ma proovin joosta mingi pool tundi kiirelt naalaga. Mul on luminescentsi need retuusid mustad, kus on helkur täpid peal. Ma ei tea, kas naala isegi tahab muga kaasa tulla, aga see on viimane asi, mis ma siin vlogis teen. Ma tulen tagasi, ma käin pesus, on mingi vahepala ja saan lugeda ja puhata. Ja see on üks asi lihtsalt, mida ma pean enda heaolu nimel tegema, nii et... So free, I'm a sweet baby.